Ытык Күөлбүт килбиэр киинигэр турар мастарскыайы кытта оскуола эр дьонун күүһүнэн үөрэтэр, оҥорон таһаарар сыах дьиэтэ дьэндэйбит. Ахсыс, тохсус кылаастан саҕалаан манна оҕолор күн иккис аҥарыгар эгэлигэ сатабылы баһылыыллар. Учебнай программа барыларын кини атын-атын. Автодело кини 190 час, сварочное дело кини 320 час, пекарское дело 210 час. Бэйэбит оскуолабыт оҕолоругар госстандарт быһыытынан бу үөрэх босхо буолар. Онтон уже тас өттүттэн киирэр оҕоҕо уонна ыччакка уже платная выразная услуга буолар. Иккис чиэппэртэн саҕалаан бурдук аһы астыыр идэҕэ уһуйар саҥа эбии үөрэх киирэн билигин манна күннэтэ килиэп, коржик, кекс, пирожнай, торт астанар. Бэлиэр сөбүлэҥ түһэрсэн Ытык Күөл үс маҕаһыыныгар атыыга батарыахтара. Сами делают, вот пирожные сами делают. С меня только бисквит, украшают сами. Киирэ мининэн кекс, натан ставить пирожное, хлеб, атын билген ыстырбылым. Оттон бу 11 кылаас уолаттара теорияттан практикаҕа киирэн дьэ кэтэһэн-кэтэһэн тимири силимнииргэ бастакыларын холоноллор. Биһи именно туохтан утахайабыт. Бэйэтигэр муннук инструмент оҥосторго анаан туһанаары суарка үөрэммиппит. Киһи иһин биир төһөнөн олорор, төһөнөн үөрэнэр, төһөнөн үлэлиир оччонон хайдан иһэр буллай. Манна бу курдук ханна да көр айар-тутар эйгэ тэриллэн кыргыттар иис-күүс мындырын баһылыыллар, оскуоланы бүтэрэллэригэр иккис категориялаах иистэнньэҥ докумуонун туталлар. Онтон уолаттар Яков Спиридонов салалтатынан маска уһаныы сатабылын иҥэринэллэр, итиэннэ массыынаны ыытыы ымпыгын-чымпыгын билэллэр. Нэһилиэнньэҕэ заказ оҥоруохтаахпыт. Нэһилиэк администрациятын кытта договордаан эһиги сылга уже бу улуустаҕа турар штакеты, туох полисадниктары, туохтарга үлэ оҕобутун сыһаранабыт. Манна ылбыт билиилэрэ, үөрүйэхтэрэ хас биирдии оҕо инники олоҕор туһалаах буолара эрэбил. Аныгы үйэ ирдэбилинэн сөп хайысханы тутуһан үлэлиир оскуола бу күннэргэ саҥа сыаҕын арыйбыт үөрүүтүн бар дьоннуун үллэһиннэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.